Seki nou pe demande, ki nou drwa sitwayin respekte. Antan ki nou form parti dan Repiblik Moris, Agaléen, form parti dan Repiblik Moris, e nou form parti dan sirkonskripsion nimero 3, ki li ase bizar, wi. Me parski tou nou bann depite ki, pena okenn depite ki res Agalega, tou bann depite res dan Moris. Savedir tou pos dan Port Louis Maritime, Roche Bois, et cetera. OIDC, Outer Island, ti fer enn demann ki nou, avek Komision Elektoral, si nou kapav gagn drwa vot dan nimero 3 isi. Me domaz, inn reponn ki, vi ki nou anrezistre Agalega, nou bizin vot dan Agalega. Kan tandi ki biltin sot dan Moris, pe al Agalega. Nou biltin deza isi la. Ankor demin, petet pe al amenn biltin laba. Me ti kapav fer enn resansman, tou bann Agaléen ki Moris, enn trantenn ki nou ena. Li pa difisil, ki ti nou ti bizin sign enn bann lot papie, refer enn bann lot formiler ki ena, nou ti pou refer li. Me la, non, nou santi ki nou pa pe rekonet, li enn prev ki pa pe rekonet nou kouma enn pep. E nou drwa sitwayin pa pe respekte. E ki zot pe revandike? Be, nou pe fer enn lanons for la, avek si nou pou ale biro elektoral. Si an ka refiz nou, refize de pa donn nou nou drwa vot, apre eleksion, nou pou anvizaz pourswiv Leta e Komision Elektoral, Lakour Siprem. E si pou bizin al pli lwin, nou pou ale. Ena pou dir, se zis, Agalega pandan sa 5 an ki'nn pase la, nou pa'nn trouv gouvernman ti pe ena lintere, okenn minister pa'nn vini, okenn minister pa'nn pran kont ditou. Kouma bann kamarad la kapav vinn dir, ni enn lakaz pa'nn aranze, malgre popilasion pe grandi, ou pe konpran, plis Bel Pake pe kase, pe dir koumsa, proze Lenn pe fer proze. Proze Lenn la mem, Moris kouma koup enn ti riban, ou trouve dan televizion, laba gran proze, pa pe trouve, pa pe montre mem ki pe pase. E mem pa pe dir nou proze la, letan pou fini, kisannla pou okip sa, kot plas Agaléen ladan, vremem fer enn bel proze. Kouma dir, pli boukou pe fer nou per ek sa proze la. Enn proze, on dire, pa pe vinn okler, personn pa pe vinn explike ki proze la, kouma li ete, on dire, vinn dir nou fran, be sa pou koumsa, sa pou koumsa. Nou tande dimoun, pou ena enn bann dir nou koumkwa zil la inn vande, e nou tande enn lapres internasional dir pou ena baz militer. Me vinn donn nou enn garanti ki pa pou ena baz militer, ki nou lavi pou trankil parey mem. Sa mem, on dire, nou ti anvi, on dire, kone, dir zot. Mo trouv bien drol ladan, se nou dwa trete kouma bann sitwayin morisien, kouma tou dimoun parey, donn sans egal a tous, kouma Premie Minis mem kontan dir. Me la, lor sa, mo pa pe trouv sa koumsa, parski vi ki nou fizikman la dan nimero 3, nou pa pe kapav vot dan nimero 3, me kan nou alexteryer, nou gagn drwa vot dan nimero 3. Pou mwa, se lakestion, se sa. E mo resanti vreman enn fristrasion ki mo anvi vreman fer tou dimoun kone kouma zot tret Agaléen. Dan tou so kalite sans, ena bann nivo ki zot met nou, nou pa mem sans ki a egal tou Morisien. Eski zot pe konpran mwa? Be, sa li la.